Citoyens, citoyennes, françaises, françaises, l'heure est grave, très grave même, et je déclare que la patrie est en danger parce que beaucoup d'entre vous ne comprenez plus rien aux paroles de notre belle Marseillaise, qui est pourtant un hymne canon. C'est bien sûr le sanguin pur qui vous rend fada, tellement vous n'y comprenez goutte. Vos livres en ignorent le sens, et c'est pareil pour ces documents pédago-tragiques qui pourtant expliquent les autres mots du Rouget de Lille là-haut. Sur le site de l'Élysée, jusqu'en 2011, on pouvait lire la traduction anglaise. Mais voilà qu'elle disparaît. Pire du pire. Voilà aujourd'hui que dans la moitié de la nation française, fleurit l'interprétation bisounours du sanguin pur des soldats français qui serait un symbole d'abondance tellement il y a de pauvres piou-piou qui vont gentiment donner leur vie pour la patrie. Mais alors, ça a servi à quoi de faire la révolution? Quand on t'insulte de sanguin pur ou de sale race et que tu prends le pouvoir, tu ne réponds pas « Moi, la sale race va crever par terre », mais plutôt « Sale race ou sanguin pur toi-même, tu vas crever ». Alors voilà qu'au XXIe siècle, la moitié du pays nous insulte, nous, les révolutionnaires, en nous traitant de sanguin pur. C'est-à-dire de moins que rien. Là, c'est vraiment la goutte de sang qui fait déborder la tranchée. Oh, peu cher, vite un petit macaron, là. C'est pourquoi, moi, citoyen Rouget de Marseille, revenu de la grande révolution par dérogation spéciale de l'être suprême, je demande à tous ceux qui ont propagé l'erreur de la reconnaître simplement et de donner une place au moins aussi grande à la vérité historique. Et j'interroge l'État français, car il semble bien que certains de nos concitoyens, premièrement, ont fait du sanguin pur le grand tabou de la République. Puis, deuxièmement, d'autres, ou les mêmes, ont quelques années plus tard introduit dans le vide des esprits une fausse interprétation de ce sanguin pur, soit volontairement, ce qui serait très très grave, soit en étant victime de l'ignorance crasse ainsi fabriquée, ce qui serait très très comique. En interdisant formellement à nos voisins belges, suisses ou africains au sud de se moquer de cette galéjade surréaliste, et en demandant à notre bien-aimé gouvernement de rétablir la connaissance, la compréhension et l'amour de notre hymne sacré jusque dans les territoires les plus perdus de notre République. Citoyens, citoyennes, françaises, françaises, j'ai bien l'honneur de vous saluer et vive la France!